Ino solution olo igny tiako ary izy manambady fa eo za kone tsy azoko e. Tamin'ny voalohany izy neveriko mbola digny marary mieritreritra izy koa fa tsy ankila karaha misy film igny agnaty loha. Efa haiko izy koa fa tonga an-tranon-drare akagny fa tsy anjarako. Tsisy azoko atao satria efa haiko plasiko. Tsy indraiky tsindroe za miandrandra lanitra magnontany amin'ny Zagnahary. Zagnahary e, ty ve ny anjarako sa anjaran'olo foy alokalofako? Magnantegna rô hisarika zay vo hiakatra grady karaha tsy possible.